Севастополе ирӗке кӑларнӑ ентешсене сума суса ҫӗнӗ асӑну хӑми. Крымра пурӑнакан чӑвашсем ҫӗршыва хӳтӗленӗ салтаксене халалланӑ палӑка ҫӗнетрӗҫ. Севастопольсен Балаклава енне выртакан ҫул хӗрринчи пысӑках мар сӑрт ҫинче хӗрлӗ ҫӑлтӑрлӑ палӑк курӑнать. Чул ҫине Севастополе хӳтӗлесе пуҫ хунӑ чӑваш салтакӗсене асӑнса вырӑсла тата чӑвашла ҫырнӑ гранит плита вырнаҫтарнӑ. Пархатарлӑ ӗҫе вырӑнти пуҫаруллӑ ентешсем тунӑ. Икҫӗр куна тӑсӑлнӑ паттӑрла хӳтӗлев кунӗсене асӑнса вӗсем кунта митинг ирттерчӗҫ. Унта хастар чӑвашсемпе пӗрле Мирон Ефимов ячӗллӗ вуннӑмӗш гимназире вӗренекенсем тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Михаил Латоха хутшӑнчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн Крым Республикипе Севастопольти уйрӑмӗн ертӳҫи Андрей Яковлев ку тӑрӑха хӳтӗленӗ кашни ентеше чыс тума тӑрӑшнине каларӗ. Паянхи куна вӗсем виҫҫӗр алла яхӑн салтак ятне палӑртнӑ. Вӗсемпе пӗрлех митингра ятарлӑ ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ чӑвашсене те асӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Севастополь губернаторне янӑ тав ҫырӑвне те вуласа пачӗҫ. Ҫӗнтерӗве туптанӑ паттӑрсене манманни, пӗрле килӗштерсе ӗҫленин пӗлтерӗшне палӑртнӑ унта.